Welcome to the Sing Kéné Sing Kéto channel. Sahabat semesta, kali ini kita akan menyaksikan seni bondres yang dipertunjukkan saat pertunjukan Calonarang di Desa Beng, tepatnya di Pura Desa Ampesa. Selamat menyaksikan. Jangan, jangan, Jack. Jangan, Jack, lah. Coba. Kasar, kipakan, jangan, Jack. Jack. Gini, gini. Empat, empat, Jack. Coba. Apa, apa, Jack? Adi bungut ya, Bang? Ini tebak. Dia punya jangan ping, ping, ping gitu. Ngoyong kan, wah, kasar dia, wah. Mondok deh. Apa kata? Ini apa nih? Ini apa minuman balik? Sombong penonton. Siap-siap. Kerasa udah. Paling, paling. Nyén terus ngorang kapak kakak. Bang tukang kendang. Lemah bener. Uring siap. Cing. Nyén tuh. Kenapa merunyung? Ah, woi, woi. Adi ti, ti, ti. Ija mana ada cak ti, ti, ti. Sekarang. Oh, kerasang deh, keras. Wah. Congak cang didian kan. Woi. Ciri-ciri penabuh énggal mati mula. Barengan ngajak nasi barengan. Tukang calung mula merekak kan gaya. Nih, paling. Oneng. Beler. Wah. Nggih. Kasang nak penabuh kreatif uli pakaian, mengenang udeng putih, baju putih, saput putih. Suci antara suci aja sing ngelah setelan sarung lagi. Uling dini penabuh. Hah? Uling jumah. Bangsat sih cang penabuh. Ampura Pak penabuh saking mriki. Gianyar. Oh, Bang niki Karangasem nggih. Oh, saking Bang mriki. Jaguran nih, jaguran. Oh, saking Bang mriki. Kadung san cang metakon. Oh, nak uling Gianyar. Ayah di Bang. Tang. Muni di Bang tang. Nggih. Ini orang Pura Dalem. Tukar mie, Pak. Ini marul tuh, Bang. Pak. Woi, Pak Mar. Tukar mie ini marul. Ayo, Bang, sok. Enggak, ini nengok tuh kang ini. Ayo, Pak. Ini kena pulas. Pak. Pak. Ini ada tukang mie. Tukang mie. Pak mie, Pak mie. Nih, oh, ini kena. Sing idang apa? Samu. Ayo, Bobo. Cek, cek. Bo patuh. Nggih. Yolas, dia nak bo sebet-sebet. Tuni nak bo sebet ini, nak suung, ni syukur, wénten nak nonton. Yolas, ampunang kali ini dia nih. Ampunang kali ini nih. Ada sing mesaut. Ampunang kali. Uling dini nih. Kasih, Bang. Nggih. Nah, engkén sebenarnya kena ajak muni ini kan mula demen, mula demen ngebalih ini. Uling dini. Kelas kuda. Uling dini. Ada numpang. Ngebangsat sih. Sing pada gelem. Uling dini. Coba main masih. Nah, namanya. Berarti tetap punya ada baru main. Ini nah. Ngoyong kan, ngoyong. Tuh nih si AI, udah ngoyong kan. Kejap Bandung ada nih. Tuh, tarik. Jadi matian gitu. Ngoyong, pokoknya mabalih. Cing ibu ya. Dia nak bersyukur, wénten alit-alit. Kan engkén bagian biasa. Agat riki jumah tiang di Bangli dek ini mau Bang Sianidan, Mas. Ngoyong di kan, mabalih, pang ada ya tiang ngurdo, nak mau mepet-mepet aja lah, kena senger, nger, nger. Cek. Om, gamelan. Senger. Yang nurupun. Kan gamelan bakal ngurdo gitu kan? Gamelan. Nice. Men bedik bayuné dia mesti ngrenyit ngigel. Aluan dia ngoyong. Kenapa duweg-duweg nih namanya ci ngigel, kelemah ci lawan. Mutawang ba peteng, jam ba peteng, awak pragina pesu dulinan. Kéngalang dah ngigel mesti adéng-adéng. Pecantang ya ngigel, jam ditu makelo. Mesti udah situasi. Tang becat. Peteng. Ngigel makelo. Ngaleng ditu makelo. Kéné. Langsung aku tuh masih nik-nik. Mati. Mati depan. Mati. Ah. Mati, mati. Ini apa kan gitu. Nih, hidup. Oh, hidup. Atur malah kan. Nah, oh. Adi gedé matur pang luung. Pang nya éngkén raga nak masih makrama, ada matur pang luung. Nyén nyalén. Hah? Nyén nyalén. Nyalén éngkén. Mungkin si makrama mriki. Artiné matur raga éngkén, raga dadi pragina marang pesu éngkén. Men ci sing pragina. Pragina. Bo, ya ci matur. Kan ci marang pesu, makané ci ngomong kan mesti hehe, basakan. Lho. Lho, éngkén. Emang pelih? Pelih. Éngkén beneh. Matur pang luung, matur pang seken. Éngkén camok. Ini. Oh, contoh seken. Terus gitu. Men éngkén. Ayo nggih. Kakak ben aing nggih, nggih. Bek-bek aing nggih. Bek aing nggih, nggih. Bungut nyi. Oh. Songgit kena. Kan songgit sing awak. Ngapa nih? Tomol bungut songgit. Ci lemah-lemah ci lain ati bu tawang aduh nak daerah sini, bu peteng genjangan benih masih ada. Jelas bu peteng. Men? Yang bersemangat muni bilang. Jangan ngaku makané harus waspada adéng-adéng. Iya dong, adéng-adéng harus cepat-cepat. Ci sing nyaman. Nggih. Nih, wewidangan aku wewidangan sedang drastis. Dan maksudnya ini? Nih, wewidangan musuh nih. Hah? Keliputin dening besi. Besi. Au. Ciriné. Ciriné nggih. Ciriné. Hah? Ya, nah, itu. Ciremah. Sing pelih sing nengki. Oh. Rembat. Ngai jukung aman geding. Geding. Wih, nagih nguk nusa daunné. Nah, tuh ya. Wah, nyebrang di pertengahan. Pertengahan. Tsunami tuh. Tsunami. Tang. Adi tuéng-tuéng, pasakan nak gedé, jak dulu gedé tuéng-tuéng. Stop beker jukungé. Biuk. Biuk. Mapalu kabéh. Biin maluan wewidangan nusané. Lah dadi dua. Lah dadi dua. Ada dadi nusa ceningan. Nusa ceningan. Ada dadi nusa lembongan. Lembongan. Au. Iya kabéh di bias munting. Kabéh di bias munting. Au. Ugas tu cang mancing. Mancing? Oh. Begitu? Si mana kok? Men maksud sini ngopo ini? Ngopo ya? Mancing datang ayah, apa hubungannya mancing jadi menengah? Nah, itu kisahé. Oh, kisahé. Oh, ulian sakti luwih mantra guna. Hah? Dot muktiang kesaktian nagih ngugu widang jagat Bali. Nagih ngugu. Iya sing mirip nawan. Nak engken sebenarnya. Ini misiang wewidangan Bali ni. Nah, ini misiang wewidangan Bali. Macem-macem mah ya. Macem-macem, udah mau macem-macem mah. Mau macem-macem mah? Macem-macem. Liu macem. Mas? Macem-macem mah. Macem-macem apa ini? Macem-macem udah macem. Macem-macem apa ini? Macem-macem mah. Makan sing daging yang dagingnya. Wewidangan Bali, wewidangan pingit. Pingit. No. Makan cara jani, betulih. Pedampiang alit-alit melinggih. Luar biasa. Ada né kiap, ada né ngunap, beraneka macam ekspresi. Jadi harus ngerti. Ngerti nih, ya? Nih, zaman jani kéngkén kadéng. Zamannya jani udah kéngkén. Harus waspada. Waspada. Karena pelih bedik bisa menyebabkan sebuah keviralan. Satu. Contohnya apa nih viral? Rasa penasaran publik makin banyak. Hah? Nah, apa bedik-bedik jani harus ada liputan. Liputan. Apa bedik-bedik misi merekam. Merekam. Nah, kerauhan-kerauhan viral. Ada kerauhan viral. Orang jumah kan ada kurenan cangé viral. Viral ini. Mabanten saiban kerauhan. Oh, kurenan cuma banten. Masuk nasi saur kacang kan banten itu kerauhan. Oh, kéngkén dulu nih. Men semengan mara bangun. Mara bangun. Tengébot ngisiang saiban. Saiban. Tengawanné ngisiang tongsis. Tongsis? Wih, mabanten saiban misi matongsisan. Oh, kal ngayabang banten. Hah? Di muka angkul-angkul cangé misi tuku cenik. Tuku cenik? Bet. Bet, ah. Misi don kayu. Don kayu? Tuh kosok aja tongsis. Hah? Pang maan mamantra, pang maan mafoto. Wah, ya asik ngayabang. Ya misi nyekrek foto, langsung kerauhan. Kerauhan? Wah, aduh. Kepangluh, kepangluh. Oh, wih, semengan bangun canuprak alih kurené kéngkén banten saiban kerauhan. Oh, takonin. Waduh, tulung beli, tulung gitu ya. Nah, kéngkén. Oh, gincer kapan makan. Aku bisa bentar. Makéngkénan sing gincer kapan pelinggih dukun cenik misi punyan kayu tuh kosok aja tongsis. Sing noto umah kapan aman gedini. Makanya cukup hati-hati. Tidak semua kita bisa ekspos dan memviralkan segala sesuatu. Hati-hati. Karena berani merekam sesuatu berarti Anda berani berada di penderitaan orang lain. Oh, itu sing konyang. Loh, sing lagi makejang itu bahaya. Hilang kesakralan ini. Hilang kesakralan. Mau nih malu. Malu. Oh, Dewi Durga. Tedun. Wah. Viral Dewi Durga. Dewi Durga nak sing uning, sing apa-apa lah. Men? Dewi Durga viral. Grup Dewi Durga. Komplain gitu. Langsung itu main channel YouTube langsung. Dewi Durga. Oh. Apa ada nih? Iya, Durga Murka. Oke. Sing percaya. Iya. Sing percaya. Sing? Iya, ayo. Oh, ada aja. Ada malah YouTuber itu. Karena hati. Oke, itu sing punya ada viral. Sing makejang yang itu makejang viral itu. Makanya apa rasa penasaran seseorang, rasa ingin tahu makejang dok tawang. Makanya ada kami ada penyuluhan. Penyuluhan? Penyuluhan tentang kerauhan. Saja kerauhan. Masuk ke desa Pakraman. Desa Pakraman. Oh, kerauhan, kerauhan. Kerauhan. Alih kontennya kerauhan apa? Apa makadang? Buta. Dewa. Dewa. Pang sing awak-awak. Oh, tapi Oh, gitu tujuan dari sing konyang dadi viral. Raga umat beragama harus bisa milah-milah. Cang berkain. Oh, ingin belum? Rumah cangé, Bu. Hah? Nah, kain tapakan baru. Oh, jumah sini kain tapakan baru. Nak ngerehang. Ngerehang. Cang maan munut. Oh, ci maan munut. Au. Wih. Perawatan baru. Perawatan baru. Rangda barak, cang nganggo. Oh, rangda barak, cang munut. Cang munut. Hah? Rangda putih, mangku dalem. Wih. Ngoyong di tengah komunan ini. Di tengah sentral. Au. Hah? Selidane nak ada komunikasi saja itu. Jero mangku. Oh, ci ajak jero mangku, Bu, maan komunikasi. Malih jebos. Hah? Yen sampun ring Mrajapati ngelur. Ngelur. Mrajapati harus milu ngelur. Oke. Cang di punggung. Punggung. Peteng. Peteng. Jarak 12 meter. Penonton senelipa. Senelipa. Ngoyong. Ngoyong. Mangku kan di Mrajapati. Mrajapati. Ngelur. Wah. Cang di punggungnya milu. Hah? Wah. Terus dong. Oh, komunikasinya. Sambil menunggu spirit masuk. Oke. Oh, wah, energi masuk. Hah? Wah, terus begitu. Hah? Bun mangku. Wah, dia milu dah. Wah. Asal kedék, ping telu, jam 4 harus kedék. Oh, lebih. Harus kedék, kedék. Oh. Wah, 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 wah. Jam 2. Harus. Oh, harus banyak maksudnya. Oh, nak serem tuh. Oh, bisa main. Boleh, boleh. Wah, pas pasal berterus. Tiang kedék berarti tiang bangsa. Terus makedék di Raja Bakti. Terus kedék. Wah, langsung ngenyit-ngenyit. Hah? Cang harus milu kéto. Milu. Cang nak kondén engsap. Ah. Oh, milu ya. Wah, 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 mau ninggal cang. Hah? Ninggal cang milu. Di bangunan ini. Wah, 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 daksa. Natak peteng tetep. Kerauhan situ. Wah, mau kéto engsap, yo, cang engsap, yo, cang ningeh. Ci engsap tapi ningeh. Oh, bepeteng sing mau aku. Hah? Wah, mirip nih, mirip cang makerauhan kéto. Kerauhan. Wah, kéto, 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 cang. Hah? Wah, pecalang bingung. Bingung. Orang hilang, orang lebaran. Pecalang langsung nyemak senter, senter bangunannya sing ada nyén. Sing ada nyén. Rangda Barak langsung nyemak hati pecalang. Hati. Monitor Rangda Barak hilang, Rangda Barak hilang. Hati, hati, hati. Oh, paling langsung mobil pecalang tuh. Pecalang. Alih ke pempakannya, ngu, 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 ngu. Ah, sing ada ngajanan dong ke dalam désa alih. Rangda Barak sing ada. Sing ada. Mangku Raja Bakti tuh. Betul. Apa senter ini? Hah? Misi korék. Hah? Korék misi senter. Oh, jadi aja itu ada senter misi korék. Korék misi senter. Tuh. Si, men, senter sini. Senter. Hah? Nah, sing si korék. Korék tuh misi senter. Sing, senter misi korék. Nah, dané nak perlu ngajak senter, saya ngajak korék. Bener, bener, senter sini. Oh, senter sini. Hah? Nyenter. Hah? Oh, iya, niki duwé Rangda Barak ilang, ical iki saplek langsung. Langsung. Ngeh, dané jero mangku Raja Bakti. Nah, inggih. Jero pecalang, sampunang bingung niki Rangda Barak sampun wénten ketemu. Oh? Wah, cang ngandang di tengah bangbang. Wah, tengah jangsa. Sing tawang ada bangbang cang ngikel pasang lagi. Loh, wah, langsung. Wah. Bin mandiné, wah, kecelung cang sing pati nengok. Adi kéto. Bin 6 bulan, 7 dina, ngauh bulu pitu kok cang. Men ci bas nyanjang, kan ci ada bangbang, kan mesti ngerenyit. Men cang calon awan, nang pesen dari jero mangku dalem kéto. Hah? Asal ba masolah Ida Betara Rangda Putih, hah? Rangda Barak, sarengin masolah. Cang milu kengin nang awan. Sing tawang ada bangbang ning kadén éwér sing ada bangbang. Itu jangan nang. Bener, engsap. Maka ditu, hah? Apa ané sandang perlu? Nah, apa sandang perlu? Yakin apa percaya? Nah, oh, yakin ya percaya itu beda. Yé, yén percaya bisa kita melupakan. Melupakan? Yén yakin tidak bisa, ané itu dari benak jati diri. Makanya do sangkan-sangkan ampah. Oh. Itu ané penting. Oh, sing dadi raga ampah. Oh. Oh. Kan setelah cang mengikuti, mengikuti, berpikir, hah? Wah, ternyata cang ngerti. Ngerti, ya? Kenapa manusia ini lebih menonjolkan sebuah penilaian diri? Nah, tuh, kan ini. Karena masa kecil kita ditanamkan sifat demen ajum. Uling cenik, Bu, raga tanaman di jelema demen ajum. Oh, demen ajum inu. Contohnya kayak gitu. Ci ngerasa cenik. Hah? Mara bisa megang panaké. Oke. Demen ajum. Maksudnya? Ih, kok bisa megang panak bapaké? Menengel di jangutné di natahin. Makan pedidi nak cenik. Makan? Ajumin masih. Hah? Ih, makan, makan, makan. Telang, telang pasti mati siap selem. Padahal sing siap selem bukumu. Hah? Kulo pudel bukumu. Bisa kok apa hubungannya gak siap selem? Oke, itu karena demen ajum ini. Demen ajum. Ci aja cang demen ajum. Enggak, cang. Ngayah main. Hah? Udah ngigel. Enggak, cang, ada ajum. Jelas demen ajum. Maksudnya? Mengigel. Ngigel. Mondrés. Mondrés. Main nak kedék. Kedék. Banyak kedék demen. Demen. Coba sih ada nak kedék. Tengah liga ibu. Makin arti nasi mulih. Nah, itu sebuah proses fase sebuah kehidupan. Saja. Tapi ajum dalam proses. Demikian duet Sengér yang bikin kita tertawa. Semoga seni budaya bondrés tetap terjaga lestari. Terima kasih.